Nyob zoo na, hmo no ces peb yuav pais noj xib nraj puag tom ib lub zos na, ces peb yuav caij tsheb thaum tsaus ntuj li no. Vim hais tias cov hab xib nraj no ces lawv ho tsis ua rau nruab hnub na yom, lawv pheej nyiam ua rau hmo ntuj xwb, ces yuav tsum tau pais hmo ntuj pais xwb na yom. Ces ntawm no yog peb sawv kev ntawm peb lub zos ces peb mam li tuaj mus li no na. Peb caij tsheb cav xwb mas no no kawg nkaus li os. Ces ntawm no peb kuj tuaj txog ntawm lawv lub nroog es muaj xib nraj ntawd lawm, ces peb thiaj los yuav ib qho dej tso peb mam li mus noj xib nraj tom lawv lub lab no na. Ces thaum no peb kuj tuaj mus txog rau ntawm lawv lub lab buffet ntawm no no ces peb thiaj tuaj mus saib seb lawv ho puas muaj tej zaub mov ntxim qab, ces peb tuaj tau lig zog lawm, ces kuj tsis tau muaj khoom txhua. Vim hais tias cov lab nyob pem toj siab no ces nws yeej tsis tshua muaj khoom txhij khoom txhua li nram nroog na yom. Tiam sis mas yeej ntxim qab kawg li thiab na. Ces peb noj noj ntawm no ces thaum peb tseem tab tom noj no ces peb kuj rau rau siab noj kom tsau plab. Ces thaum peb noj tag ces peb ho ntsib ib tug tuam leej kuab tsis tees koos na, ces peb thiaj mus nrog nws tham pem lom zem. Lub no tuaj no ces no ntsib tuam leej kuab. Tuam leej kuab, tuam leej kuab, tig los pem no koj puas zoo nraug li tus hauv tim tod? Tseem zoo nraug li qub os. Koj puas muaj hluas nkauj? Muaj thiab los? Puas tau yuav poj niam? Yuav. Es tsis coj poj niam tuaj? Poj niam pw lawm los? Puas tau muaj me nyuam? Muaj los? Koj puas txawj ua me nyuam mas? Txawj os. Tuam leej kuab, koj qhov chaw koj nyiam pw tshaj yog qhov twg? Wb tuaj pam koj vov no. Kuv tom twg thiab ntu kev twg? Lem puas yog ntu kev lem ntawm ib mas? Qhov thaum ib mas puas yog mas? Qhov ntawd xwb. Paub yog li. Es noj zoo nraug ntxiag los tig pem no mas. Es tsam muaj tej tug poj Hmoob Mes Kas nyiam koj lawm thiaj tau tim toj lawm. Yog muaj tej tug nyiam koj lawv xav tos koj pais Mes Kas koj puas kam mas? Kam os. Li mas ua zoo nraug lawm thiab nyiam. Tuam leej kuab cov hwj huaj caij nyob hoom tsis ya. Tej neeg, tej nyob lawm. Tham nkauj Mes Kas yog tuam leej kuab. Yog pw tom kev ces yog tsov. Yog no tham txog Nuj Nplhaib tsov. Tuam leej kuab, tuam leej kuab nyaj qhov peb liab na. Tuam leej kuab. Noj kom tsau nkawd mam qhia txuj ci rau koj. Thaum koj tus yeeb ncuab noj kom tsau ua kas fus li tsau, ntaus lub tsis muaj duab ntxoov li. Ntaus lub Cov li wb koj puas nyiam? Nyiam nyiam cov wb. Koj puas thov tus npawg? Thov. Koj tig kiag los pem no saib wb koj nyiam leej twg. Ua nyiam ib tug xwb ho. Koj nyiam leej twg dua? Koj nyiam kuv. Tuam leej kuab, kuv ces tsis ntev kuv twb ua koj qhab nab. Kuv ces tsis ntev kuv twb ua koj qhab nab os. Tsis ntev kuv nyob tim tej ces kuv yeej khaws pob zeb ua pov haum, khaws pob zeb ua pov haum. Tsis ntev ces kuv ua koj thaj wb tuaj thov noj xib nraj ua ke. Wb tuaj kom lig tsawv lawv noj tag wb thiaj noj cov seem thiaj noj ntau. Haus kua tib si yog wb. Qhau kuv kawg, tuam leej kuab, koj qhau kuv kawg. Qhau yog. Tuam leej kuab, koj zoo nraug dhau, nkawd xav thaij daim duab nrog koj. Hnub no peb tuaj noj tag 643 000, ces peb ntsib tuam leej kuab thiab. Ces peb ntsib ib tug tuam leej kuab zoo nraug tshaj plaws no ces peb tseem xav phaj nws. Los neb yuav nrog tuam leej kuab thaij ces los kom tuam leej kuab cuab thaj neb thaij kiag. Tab sis neb rab fais no xiav xiav neb xiav. Thaij dua tab sis koj fawm ib tsis tu. Nram hav, nram hav zoo koj laib mas. Tuam leej kuab tus tij laug, tuam leej kuab tus tij laug, tuam leej kuab tus kwv. Tus kwv. Nyias AC, ib tug yog AC, ib tug yog xib hwb. Nyias. Tuam leej kuab tais ib kag rau no mas nws zoo siab mus ntawd. Nyias tsaus ntuj zog peb nyob qhov no pom rab fais xiav. Ob tug AC tiv tas tuam leej kuab hauv tim tod. Nej cov tom, neb nim ua cuag neb nim xav tuav tes. Ua ceeb os, neb yuav tuav tes no tuav leej kuab. Tuav leej kuab koj puas paub tuav mis mas tuav leej kuab. Leej kuab. Es tuav li cas? Koj tsis yog tuav mis a. Tuav kuv mas tuav kuv ne. Tuav mis koj qhia vib thi thaum tuav mis. Qhia kiag thaum tuav. Muaj ib txhia es xav paub. Cia qhov no mas qhia ne. Es xis mas tuav tes tsis mas ntxim qab kawg. Es xis saib tus lub kuab noj es xis nqhis kawg. Es xis saib tus lub kuab noj es xis nqhis kawg. Noj qab kawg, nqhis kawg. Nrog tuav leej kuab nyob qhav kawg. Cas pom tuav leej kuab noj cas nqhis kawg. Lwm zos peb mam tuaj yom.